Alge a ngai nu le pa, u le naute, May kha pen Tonu kha ci-in bang hangin kisam hiam cih thu hong hawmsawn nuam ing. Bang hangin May kha pen Tonu kha kici ahi hiam? May kha pen Khristu thungetna kha hi ci-in Nu Catholic pawlpi in ciamteh lo hi. Ahi zongin pawlpi sungah May is the month of Mary, May kha in Tonu kha hi ci-in Tonu Maria zahtakna kinei deuh hi. Khristu thungetna pen Lai Siangtho neu ci-in kisam hi. Khristu thungetna in Topa Jesu i hotkhiatna nasepnate khempeuh lungngaihna thungetna ahi hi. Tua ahih manin Khristu thungetna in Tonu Maria i a deih pen thungetna hi a, May kha sungah zong Khristu thungetna le Tonu Maria kikhem thei lo ahih manin Khristu thungetna kha ci-in a kiciamteh bek ahi hi. Nu Catholic pawlpi in Khristu thungetna kha in hong ciaptehsak kha in October kha ahi hi. October kha in a siangtho Khristu thungetna kha ahi hi. 1878 pan 1903 kum sungin pawlpi a uk ahi Pope Leo 13na in Khristu thungetna le Catholic innkuante Khristu thungetna tawh kisai lai a 13na hawmkhia hi. Tua sungah October kha pen Khristu thungetna neih diak ding kha in kiteel hi. October ni 7 ni sialin zong Khristu thungetna pawi kibawl den hi. October ni 7 ni pen Khristu thungetna pawi ni-in hong piankhiatna thu in 1571 kum October ni 7 ni-in Khristiante le Turkey-te i Lepanto kidona ah Pope i hanthotna hangin leitung mun tuamtuam a om Khristiante i khihkhinin thu a ngetna, Khristian galkapte in zan sung tawntung khihkhinin thu ngenin a kiginna uh hangin tua gal kidona ah Khristian galkapte in Khristu thungetna vangin gualzawhna na ngah uh hi. Khristu thungetna vang tawh Crusade gal kidona ah gualzawhna ngahna hangin October ni 7 ni pen tua hun lai-a pawlpi a uk ahi Pope Pius ngana in a siangtho mahmah Khristu thungetna pawi in kum sialin bawl dingin a ciapteh ahi hi. May kha pen Tonu Maria kha ci-in hong piankhiatna thubulpi nam thum om hi. Khatna, May kha in singkung lopa paknamkimte a pak hun, tehno a suah hun, nuntakna thak tawh a nosuah hun ahi hi. Hih bangin a deihhuai mahmah May kha in Tonu Maria i nuntakna tawh kituak mahmah hi. Tonu Maria in Pasian piangsak nuntakna neite khempeuh sung pan a hoih pen pak ahi hi. Tonu tungtawnin Pasian in hih leitungah hotkhiatna le nuntakna hong pia hi. Tonu Maria tungtawnin hong gah ahi Gumpa, Honpa, Topa Jesu leitung mite in a ngahna hangin nuntakna thak tawh a nungta zo ahi hi. A sisa leitung in Tonu Maria tungtawnin Topa Jesu sungah nosuakin nuntakna thak ngah kik zo ahih manin May kha pen Tonu Maria i kha ci-in mihingte lungtang sungah kiciamteh in zahtakna a kipia ahi hi. Nihna, May kha in thawhkik pawi hun sung ahi hi. Nu Catholic pawlpi in Paska i thuthuknate lungngaih theih nadingin thuzuite adingin ni 50 sung hong pia hi. Mihing khempeuh i hotkhiatna in Topa Jesu sungah Topa Jesu hangin a kingah ahi hi. Hih thawhkik pawi Paska hun sungah eite khempeuh pen vantung gam i puahthakna a ngah tanu tapate dingin hong kikhelsak ahi sihna zo-in a thokik Topa Jesu i vangliatnate hong lungngaisak hi. A diakdiakin hotkhiatna a kicing takin a ngah mi in Tonu Maria ahi hi. May kha le Tonu Maria i kizopna pen Tonu le Easter, Tonu le Tapa Jesu i hotkhiatna cih bangin kizopnate Tonu Maria i meikha in hong lak hi. Tonu Maria i a deihhuai pen le a kicing pen nuntakna in Topa Jesu i hotkhiatna nasepna pana a gah hi cih hong lahnop manin Paska pawipi hong tun ma ni thum sung nasiatakin pawlpi in hong bawlsak ahi hi. Tua ahih manin meikha pen Tonu kha in a ciamteh ahi hi. Thumna, Maima a kici dawinupi le Tonu Maria te a ki-etkakna ahi hi. Meikha pen Maima a kici khal dawinupi i min pan hong pai ahi hi. Greek te tangthu sungah meikha sungin a suan uh ankungte a hoih nadingin Maima tungah biakna kinei hi. Maima a um mite in a nunglam ciangin upna thupha ngah uh a, Khristian sungah lutin tua Maima i munah Pasian nu ahi Tonu Maria koih uh hi. Maima in Hermes dawi pasian i nu ahih mah bangin Tonu Maria in vantunga om Pa Pasian i vantung pan leitungah a hong sawl Topa Jesu i nu ahi hi. Tanglai dawibiate in Maima tungah meikha a ap uh bangin Khristiante in meikha pen Tonu Maria khut sungah a ap ahi hi. Amaute in Maima tungah biakna a neih mah bangun Khristian a suah uh ciangin Maima tangin Tonu Maria kiangah a namtui mahmah pakte tawh pahtawina pia uh hi. Tua ahih manin meikha in Tonu Maria kha hong suak a, October kha pen khi thungetna kha in Nu Catholic pawlpi in hong ciaptehsak ahi hi. Hih thu pen Father Dominic Jutu i a gen tungtawnin ah hong kiletkhia kik ahi hi. Lungdam.